Inuugujoq tikilluaritsi unnummut aallakaatitsinissannut. Tassa takusinnaavara malinnaasoqalereerpoq. Tikilluaritsi, neriuppunga una intronnguaq aamma kingusinnerusukkut aamma atorluarnerulaartarumaarlugu. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi aammalu ilaat peqataatikkusuttasi taggertarniarisigit taamaasillugillu malinnaalerniassapput. Aamma unnummut nalunngilara allamik malinnaaffissaqartoq. Taamaammat qujanarsuaq maanga piffissaqarlusi alakkarteriassi. Immaqa oqarluaannaraanni takisuuliutigivallaartariaqanngilarput una unnummut aallakaatitsineq. Piumasarigaanni allamik aamma malinnaanissaq. Skærmiga massakkut nuisilaarlugu apeqqutit takkunnissaat imaattorniassavara. Taava takusinnaavara uani arlaat allattoq. Tassa qularnanngitsumik ilaasa immaqa nuannarilaassavaat uanga allakkama Nuummiit peqataallunga. Tikilluaritsi, tassa taanna takutilaarpara qanoq allattarnersusi aasiit, nuannertarami suminngaanniit malinnaanersusi takusinnaassallugu. Aamma unnummut sammisassat amerlavallaanngillat tassami suli aasaanerani malunnartumik inuit politikkimut malinnaanissaminut oqarninngilara piffissaqanngitsut kisianni allanut pisassalissuugamik. Taamaammat paasinarluni politikki soqutiginarpallaanngitsoq immaqa taamaasigaangatta malinnaarussunnissaq aamma annikinnerulaartarluni. Kisianni tassa qujanarsuaq malinnaasusi, tassa takusinnaavara maannakkut 20 sinnerpagut malinnaasut. Ullumikkullu aallartillualaassaanga tassa angalaneq timersornerlu eqqartorlugu aallartilaassaanga. Ilissi ullumikkut arlallit malinnaasoq nalunngisaqarussi arsaattartumik, immeriartussaagaluartumik, taggerisigit imaluunniimmi uani arlaannik nalunaarsinnaagussi kommentarini aamma nuannissaqaaq. Tassami angalaneq timersornerlu ullumikkut killeqarpasittorujuuvoq, Naalakkersuisut naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttut ilanngunnagit aalajangereersimammata GM-ertoqassanngitsoq ukioq manna. Nianngilara siusinnerusukkut taanikuusara kisianni immaqa naatsumik uteqqissavara. Taamani uagut nunarput matoqqugatsigu testerisinnaaginnaq aallaavigalugu piumanngikkaluarput. Aatsaat kingusinaap paasillugu qanoq ajortigisoq akuersaaripput matullugulu. Kingorna ammaqquarput Partii Naleqqamiit oqarluta Kangerlussuarmi testerigutta nunatsinnukartut misissorlugit Kangerlussuaq isaavittut atorluarlugu tassani paasisinnaassavagut testigassat. Nassaarpata arlaatigut iliuuseqarfiginissaa ajornannginnerusumik inississammat. Tamanna piumasimanngilaat naalakkersuisooqatigiit. Immaqa aamma Kangerlussuaq oqarluaannaraanni takutissagunikku atorfissaqartillugu arlaatigut taama tuniarnissaanut sakkutooqarfinngortinnissaanullu pilersaarutaat immaqa innarlersinnaagamikkit. Kisianni taava qiviaqqikkaanni utoqqatsissutigivaat ammaaqqinnissatsinnut aatsaat testerutit pigutsigit piarissaagut. Taava testerutit arfinillit katillugit pinikuuagut. Tikinnikuupput nunatsinnut. Taamaaseriarlutillu killeqanngitsumik nunarput orninneqarsinnaanngorlugu inissillutik. Avataaniit. Kisianni qiviaqqikkussiuk aamma tupinnaannartumik inoqatigut nunatsinniittut timersorusuttut GM-ernissamut qilanaarnikut GM-eriarsinnaanngillat. Nimi Olsen timersorfinni nalunaarumik kusanavissartumik allakkaluarpoq, tusartusaarluni immaqa GM-ertoqarniarlugooq. Kisianni tassa Demokraatit naamigaat GM-ertoqarnissaa. Tunngavilersuutaat tikikkumaarpakka Naalakkersuisut qanoq torinngitsiginersut kisianni immaqa naqissuseqilaarutsigu inuppassuit isumalioramik uagut aamma Partii Naleqqamiit isumaqataanikuusugut killilersornissaanut GM-ernissaanut. Kisianni tassani ersarissumik taasariaqarpara Siumut, Nunatta Qitornai, Demokraatillu taanna aalajangerivaat. Taamaammat ersarissumik tusagassiorfinni nalunaarummik nassiussineq pinikuuvoq ullumikkut siulittaasutsinnik erseqqissaatiginiarlugu naamik siammasissumik politikkikkut isumaqatigiiffiunngilaq una GM-ertoqannginnissaa. Taamaammat arlallit uatsinnut allannikut saaffiginninnikut sooruna tapersersunngikkissi GM-ertoqarnissaa taanna immaqa naqissuseqqinniarlugu uagut GM-ertoqarnissaa kissaatigaarput aana tunngavik aallaqqaammut jo, oqarluinnarma utoqqatsissutigisaat tassaagami testerisinnaannginnatta. Taava matoqqatittariaqarparput nunarput. Maannakkut Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi, sineriatsinni testerisinnaapput. Sooruna taava nunatta iluani tuniluuttoqannginnerani testerlugillu pisinnaanngitsut nunaqqatigut. Oh. Aamma sianertuarpoq. Livertungaana. Tassami, sumiikkut. Aammaluunniimmiuna nipeersinnaannginnakku. Imaallaat malinnaaleraluarpusi. Allaffigilaarlugu. Imaallaat aamma sianerfigitittunga toqqaannaq malinnaaffigaarsi. Nå, immaqa malinnaarusuttugassak. Uani immaqa nassaalaarlugu. Taggilaariarlugu. Nassissavara Messengerikkut sumi livernersunga takuniassavaa. Tamassi malinnaarujoorpusi ilaa suli. Imaallaat aamma sianerfigitittunga toqqaannaq. Sådan der. Tusaaqissinnaalerpassinga ilaa. Aammaluunniit tupangaarama una lydløsiugaluarpoq. Eqqumiik sianertoq. Nå, taamatut unikaallalaareerluta aallarteqqisaa, aallarteqqeqisaa. Tassa, nipaa ajunngippat, likemik tunilaarsinnaavisinga, tusaasinnaavisinga? Ukua qamillugit imaattuppallakkakkit, nipitunnginniassammat mobileraana soorpinerpoq lydløsimiikkaluarluni sianertoq. Nå. Taqqujuulaassuaq imaassinnaavoq takkussuuttut. Ingilaq qiaoqalorujussaanga. Tassa, Ilulissani GM-ertussaagaluarpunngooq, kisianni aamma oqarput, KAK, kaartiugut, malugaarput naalakkersuisooqatigiit peqataarusussimanngitsut takanani, kisianni ersarissumik oqarput Nuummut nuussinnaavarput, allamut nuussinnaavarput, pisariaqartikkussuit ikisissinnaavarput sumiiffissaq, sumi GM-erfissaq. Kisianni taanna ajoraluartumik iluatsissimanngilaat tusaaniarneqarsimanngillat. Uagut immaqa oqarluaannarutta, tunngavilersuutigisagut ukuugamik. GM-ertussat inissinneqarsinnaapput, takornarissat akornanniinnassaaq assersuutigalugu. Imaluunniit takkutereerunik, arsareerunik, sumunnarfissartik testerfissaqanngippat, taava immaqa, oqanngippat unngakusalumi mattullugit naamik arlaannut uninngatillugit mattullugit testerlugit aatsaat negativiuppat aallartillugit periarfissanik peqaraluarpoq piumagaanni. Minnerunngitsumillu ilaa soorunami aamma ullumikkut angalasussat nunaqqatigut soorlu assersuutigalugu Danmarkimiit upernaviliarniaraanni Ilulissani tikikkaanni ullut tallimat uninngaqqaarlutik testerteqqaarlutik aatsaat upernavimmi ingerlaqqissinnaappunngooq. Assilaa suli nuisava ilissinnut. Tassa, qularnanngitsumik malunnarami, internet ilaatigut atorneqangaatsiartarami. Taamaammallu, immaqa kipiluttunnalaarsinnaalluni. Nå. Suli ersippunga. takusinnaagakku una Facebookimukartoq aqqut ilungersorpasilaartorujuusoq. Kakkaak. Immaqa qapunnermik, ha? Aana. Soorlu massakkut aaqqippasittoq. Una aallakaatitinera ajunngippat taanna ingerlaqqissinnaallunga arriippasilaarlugu ammaaniarsarigaangama, internettimik nittartakkakku arlaannik puliniarsarigaangama arriippasikkami taamaammat neriuppunga ajunngitsoq. Aana attaviluppoq. Aap. Immaqa qanoq alakkapallaarlugu. Uteqqiliuk. Laarpara kisianni tassa malunnarpoq arlaannik unnummut ilungersunartorpasipput suli tungaaninngaanniit ajoraluartumik. Ja, puliffiginiarsaralugit killeqarpasittorujuugamik. Aap, unnummut attavilunnermut ukorsi attaveqaatiga uanga uani inimi ajunngikkaluarpoq. Kisianni attavilunnermut ajoraluartumik unnummut naannerutilaarlugu taamatut kipitilaartariaqassavarput. Taava ullut arlaanni immaqa sisamanngorpat nangeqqissinnaassavara. Ajuusaarutigaara attavik taama kipiluttunartigileriasaarmat, misissulaarlugu imaassinnaavoq genstartererukku aaqqittoq. Kisianni tamaanga killikkallalaartariaqassaagut attavia ajorpasikkami. Tekniske problemer, ilumut aggup. Michael Brøndum, data nungulersoruna. So, tassa ajoraluartumik tekniske problemer, ilumuippoq. Allaalluunniit una takutikkuminaappoq. Tamaanga killikkallalaartariaqarpugut kipiluttunarnermut attaveqaat ajoraluartumik. Tusaqqissaagut, ajunngikkisi, qujanaq maannaaniarsarigassi.